Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе 10 лагьай октябрдиз адет хьанвайвал, вири лезгияр яшамиш жезвай чкада нубатдин тотальный диктант кьиле фена. Къе Кьасумхуьрел райондин школайрин, культурадин учрежденийрин къуллугъчияр кӀватӀ хьана ва Седагет Керимовадин квахьай йикъарганда тотальный диктант кхьена. И диктант кхьинуникай ва къе и мярекат фейи гьалдикай чна тӀалабзава чаз лугьун райондин лезги чӀаланни литературадин ассоциациядин муаллим Гуьзел Алиевна Межидовавай. Къе чи лезги чӀалан суварин югъни я, чна сувар къейдзавай югъни я. Гьа и кар себеб яз чун къе инал кӀватӀ хьана, вирида кхьенва тотальный диктант. Тотальный диктант райондин вири карханайрин идарайра, гьакӀни школайра, гьакӀни маса кӀвалахзавай чкайра кьиле физва. Фикир гайила, и диктант вад лагьай сефер я чна тухузвайди, а югъ-къандавай, йис-йисандавай гьабурун иштиракчияр артух жезвайди, кӀвалах тухунин ери артух жезвайди, хъсан жезвайди чаз вилералди аквазва. Къе и мярекат тухудалди чи лезги чӀаларин юкъаз талукьарнавай чаз авай тир лезги чӀалан программа. И программадин бинедаллаз райондин школайрин аялрин, ясли-бахчайрин аялрин арада хейлин кӀвалах тухванва. Абурукай яз хъсандиз лезги чӀалакай сочинение кхьин, лезги чӀалаз талукьарнавай шикилрин акъажунар, гьакӀни хъсандиз, устаддиз кӀелунин конкурс, гьакӀни роликар, флешмобар, диде-бубайрин собранияр, лезги чӀалан тарсара, яни лезги чӀалалди жуван тербиядин сятер тухун къалурнавай тир. И мярекатар вири еке дережада аваз кьиле тухванва. Къе чна къейдзавай юкъуз чи сувар гзаф школайра, бязи ихьтин идарайра кьиле физва акция. Акцияни язва „Ша чун лезгидал рахан“. Гьелбетда, куьчедал гьалт хьайи инсанар, саниз фенвай инсанар ашкъидивди, еке гьевесдивди рахазва. Дугъриданни, и чӀал хуьнин кар им лап важиблу месэлайрикай сад я. Вучиз лагьайтӀа, азизбур, чӀал неинки рахунин алат, ам гьакӀни тербиядин алат, тербиядин яракь я. И яракьдалди чна хейлин крар арадал акъуднава. ГьакӀ хьайила, кӀватӀ хьанвай азиз юлдашар, чаз еке ихьтин мумкинвал ганва чи акьалтзавай несилдиз дуьз тербия гун, гьа лезги чӀал хуьнин карда, гьам гегьеншарунин карда, гьам вилик тухунин карда. И кар себеб яз чна авуна кӀанда хейлин кӀвалах алатай чи девирдикай, чи алатай адетрикай, чи бубайрин баркаллу крарикай суьгьбетар ийиз, гьабур чешнедиз къачуна, чавай чи аялар хъсан тербияламиш жеда, чи ватандиз вафалу, чи чӀалаз вафалу инсанар яз. Къуй и пак кӀвалахда квек еке агалкьунар хьурай, чаз чи балайрикай рикӀиз регьят хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Сара Гуьзелалиевна, чаз аквазва, югъ-къандавай и гьерекат артух жезвайди, муаллимрин кьадар, абурун чирвилерин кьадарни артух жезва, абурухъ галаз гьакӀ амай чи ватанэгьлиярни. Заз Гьажибег Гьажибегован гафаралди акьалтӀариз кӀанзава къенин и межлис. Лезгидин виридалайни хци яракь адан чӀал я.